Okay, hello, nan dam cio hna maw? Tuzan i share kan duhmi hna cu i mah mi pa a min Joseph timi pa nih hin amah a hrinmi a fanu kum 24 chung inntang basement ah khin a hrenh khenh i ti nupi tuah nai tuahnak kong si lai. I hihi true crime documentary a taktak a cangmi si mu. Mah minu min a Best ti i Best le Joseph i mah pa min a Joseph ti si i Joseph hi Beth i a pa si. I annih pahnih hmunkhat an um i Beth cu a nu le pa sin a ummi si i asinatein an a pa hin an rem lo. A ruang tampi ruang a si i i hi a tuanbia a rak awtnak hi 1984 in 2008 tiang si. I hi karlak ah cangmi a si. I 1984 lio ah hin Beth hi kum 18 hrawnghrang rak si ti si i cu lio ah cun nikhat cu a hringtu a pa nih hin a rak tuaitam pah len ti si. Duhhurnak in a rak tuaitam pah len ti si. Kha tik khan Beth nih hin a rak rem lo i ti an rak buai pah tawn i an rak a si pah tawn ti si. I te khan an buai pah lengmang ti si. I an khi an daw tuk lem lo, pa fa ai daw tuk lem lo means ti si. I nikhat cu Beth kha kum 18 a van tlin i kha te khan a pa nih khan Beth kha timi cu a zaangfah dai inn tang ah khan ti a thil tuah ka bawm tuah te khan a ti ti si. I kha te khan a pa he khin inn tang khan va ṭum ti si. I kha lio khan a pa nih khan rian dang an van zuam hnawh le i a ka a phih te khan a ka kha phih i te khan a tlaih ti si. A Beth kha ti a phasau ke tlawmpal te cu ti ti zeihmanh a thei ti lo. I te khan um i ti nazi zeimawzat a van rauh hnu ah khan Beth kha kha a phasau nak ti a van tluk i ti a pa nih a van tlaih i ti a van tuaitamnak hi a tluk khan a van a ṭhangh ti khan cun hi inn tang hmunhma pakhat ah khin a rak si ti si. Joseph timi pa nih khan kha kha basement kha ti a hlanpi a luan ciami kum tampi ah khan plan rak ngei i cucu ning te cun a inn tang inn pakhat an sakmi tang ah khin inn ti thong te pawl khi pakhat a sak ti si. Cuka zawn ah khan atu a fanu te kha a chia ti si. Ihnak khaan te innta hi ti bantuk pawl zong kha ṭha tein a ser ti si. Kha kha kum tampi kha amah Joseph nih khan kha kha a rak plan i a rak tuah ti si. I khaka zawn ah inn pakhat ah khan a tang basement luhnak ah khan a tang te ah khin cauk an chiahnak bizu pakhat te khi um le cuka zawn bizu an chiahnak phen te cun te aa kutka pakhat te ser i cu ahohmanh nih theih lomi te i caan zeimawzat rauh hnu ah khan Joseph kha ti tang ah khan van ra i kha te kan bet ti mi cu zei ruang dah hi ka zawn hin ka chiah na ka tlaih rak ka chuah te khan a ti ti si i pa pa nih khan a duh lo ti si i kha te khan te khan a kal tak ṭhan ti si pa nih khan caan zeimawzat a rauh hnu ah khan ti Beth i ti Elizabeth i a nu nih khan ah zeitin Beth zeitin a tlau zeitin dah si hnga te khan a pa an pa kha hal ti si Joseph kha i kha tik khan Joseph nih khan timi cu ah kan lung ka da tong lo e kum hlei zong tling cang i ti a chuak i sakola kanmah umnak inn a chuak i sakola te khan a nupi ka thlan ti si zia ti hin Beth hi um hnga te khan a ruat ti si i a nu nih khan cu pakhat hmanh kha inntang basement i a pa na rak lok mi ti a rak tlaih mi le a khit mi pawl vialte kha zeihmanh a thei lo ti si. I khatik khan caan zeimawzat rauh hnu ah khan Joseph kha a va kal ṭhan i inntang te khan khi rawl te pawl kha va pek ti si. I tete khan ti nifatin te khan te khan a tuah ti si. I kha Joseph nih khan anmah an chungkhat le an hawikom le vialte hna kha timi cu a kum hle tling cang i te hmun dang ka dang ah a kan kal tak hei ti bantuk maw a zaam te hmun a umnak zong kan thei lo te khan te a phunphun khan te mikip sin le an hawikom le an chungkhat te sinah khan a chim ti si. I nikhat cu i rawl te pawl lawng pek si lo khan ti nuva sinak kha tuahpi ti si ke a tlaihhrem ti si. Tlaihhrem i nupi tuah khan ai tuah ti si. I khat khan kum nga kum ruk hrawng khi Joseph nih khan ta khan a tuah ti si. Ai a hom nan thei lo an mi tampi nih cu a tlau te hna khan ti an ruah i i kha tik khan ti kum li kum nga chung pi kha kha a hringtu a pa nih khan nupi tuah lai tuah lamang ti khan ti a kum li kum nga a van rauh ah khan ti bet kha nau pawi ti si. I kha tik khan nau pawi i khaka zawn a umnak ti thonginn ti basement a pa nih a sermi an inn tang i a sermi chungah khan thonginn ah khan a um i khaka zawn khan fa zong a ngei ti si. I kha tik khan fa fa pakhat kha va ngei i caan zeimawzat a rauh ah khan ti a pa nih khan khan a tlaihhrem a umpi ṭhan i ti nau pawi ṭhan ti si i fa pahnihnak a ngei ti si. I khika zawn an umnak tang i basement ah khan fa pahnih kha khata khan a ṭhekkhiar hna, a zohkhenh hna ti si. I kum zeimawzat rauh hnu ah khan Elizabeth kha nau pawi ṭhan ti si. Kha ti khan nau te kha ngei ṭhan ti si. Pathumnak kha kha nau pathumnak te kha cu a pa nih khan ti ah hi cu ti inncung ah kaipi ning la ṭha la timi ruahnak a ngei ti si. I kha ti khan Joseph nih khan kha nau te kha i kut ka hram ah khan a chiah ti si. I an nu kha timi cu ah hi nau kut ka hram a um, zeitin dah si hnga? Kan fanu Elizabeth nih nau a ngei i cawm huam lo i ti kan kanmah sin ah chiah i ko hi ti ke phunphun tuanbia khan ti phunphun khin a chim ti si. A nupi zong nih khan ai zumh ve i ti khan a nupi nu khan naute khai cawm ti si. Kum zeimawzat a van rauh ṭhan hnu ah khan Beth kha nau pawi ṭhan a ruang cu Joseph nih khan khi nupa sualnak kha tuahpi lengmang cu kha tik khan a tlaihhrem lengmang cu kha tik khan ti nau pawi ṭhan ti si. I kha atu basement tang i ti thong inn a sak rumi chungah khan nau pali a ngei cang ti si. Kha tik khan Joseph nih khan kha nau te kha Joseph nih khan cung ah kaipi ṭhan kut ka hram ah khan a chiah ṭhan ti si i an nu kha te Beth nih ti nau a ngei ṭhan i a cawm huam lo a zohkhenh huam lo i a chiahmi si ko hi ti khan a hlen ṭhan hoi ti si e a nu a nupi zong nih ai zumh ve i a ti a si cu kan cawm ko la kan zohkhenh ko la a hei ti ti si ti khan i khika zawn chung i Beth kha khika zawn i a pa nih basement a saknak i thong inn chung a tuahnak ah khan fa pasarih a ngei ti si i pakhat tu cu a thi i paruk an tang. Inn cung ah khan pathum an um i inn tang ti thong inn a sermi inn tang basement ah khan minung pathum an um ti si. Upa cem nu hi kum 19 si ti si. I i mah minu kum 19. Cu hna cu an an unau pathum cun te nika zong an hmu bal lo, zeihmanh an hmu bal lo. Te zeidah cang timi lenglei thilri kha a ruang cu inn tang basement ah khan ar hna tik khan kum 19 chung cei tuak hmanh u. Kha tik khan zeihmanh kha an hmu bal lo ti si. Nika zong zeihmanh hmu lo, motor zeizong hmu bal lo ti si. I khika zawn tang khan takhan an um ti si. I kha tik khan nikhat cu kha a kum 19 nu te kha a zaw tuk i ti a thaw zong kha chuah kho hua ti lo ti khin a khi a cei ngai ti si. Kha tik khan ti Joseph kha kha basement kha van dat ak na hmuh ti si. I kha tik khan best ning kha ti mi cu zangfah ten ti kum 19 nu a fanu te kha a dam lo tuk i zangfah te sezong a rak hei kalpi ta lo ta khan a nawl ti si. Zangfah ten ti a nawl bak a nawl ti si. I kha tik khan Joseph kha a lung a tling ve okay ti ti ralring te khan kum 19 nu te kha a thli te khan a chuahpi i motor cung khan a chiah i sehzung khan a va kalpi ti si. I kha tik khan doctor te nih a nu hi zei khoi ka dah um te khan an hal ti si. Joseph nih khan a nu umnak kan thei lo, a nu nih ti ke abandon ti a kal tak mi si zei kan thei lo te khan a ti ti si. Doctor te nih a cei tuk ca hin American history pawl kha ti kan theih duh ko te khan an ti. American history zong kha zeihmanh a ngei lo, a ruang cu sehzung zong a phan bal lo, zei bantuk hmanh a kal bal lo cu kha tik khan doctor te kha lung a hrin te police khan an auh i te kum 19 nu te i te a nu kha kawl kha an fial hna ti si. I kha tik khan palik nih khan an inn ah khan an va kal i Beth i a nu kha an hal. Kha tik khan Beth cu a tlaunak a sau tuk cang cu cun si ti kha a sining kong kha palik pawl kha rak chimh hna. Kha tik palik nih khan te te ca khan te mitla a tlau mi si te ban hmu mi nan um ahcun rak kan contact u ti a nu nih khan contact nak maw maw zei maw zei maw rak kan tuah si a ruang cu zei maw cu bantuk um lo ahcun te a fanu te a thi kho a ruang cu a cei ngai ca han maw history ti a dam lo nak kong a harmi tuktak te kan harmi um ca hin ti a nu kha pehtlaih kan duh e te khan new he hmun tampi khan te khan media he khan an rak tuah ti si. I kha tik khan Beth cu kha basement a pa nih ti a erhnak hmun ah kha TV fate kha zon te khan an ngei ve. I kha TV fate khan kha police pawl nih kum 19 nu i a nu te kan harh timi kong pawl vialte kha video khan a hmuh tik khan a lau ngai ti si. I kha tik khan kha Beth nih khan aw palik nih an ka kawl ti kha a theih cang. I kha tik khan ti Joseph kha basement ah khan van ṭum ah khan Beth nih khan a nawl bak nawl ti zaangfahnak tein ti rak ka chuahter ko law ka fanu ka va tong ta lai, ka fanu ka va tong ta lai ti a ṭha tein kha cun ka ra ṭhan ko lai ti khan a nawl te bak kha nawl ti si. E Joseph kha a lung a tling ve, okay ti amah belte ti atu kan a cangmi thil kong vialte zeihmanh na chim la lo ti khan ti Beth kha ti ta ti si e ti ti khan a kalter ti si. Fale pahnih le Beth le Joseph kha khan hospital khan pathum an van kal ti si. I hospital an van luh bak khan police pawl information ka pe hna la van ti bak palik nih kha direct bak an tlaih colh ti si. A ruang cu Charles View khan ruah kha tik khan direct bak palik nih khan tlaih colh ti si. Khan palik nih khan bia an van hal, zei ruang dah ti na fanu na benten ti na kaltak ti na fanu na hlawt ti na fanu na hlawt na zei na zohkhenh lo ti Charles View khan ruah cu kha tik khan ti thongthlak ding kha si. Thongthlak ding kha si tik khan amah Joseph he khan hmun dang hmun dang dang khan van kal hna bia kha an van hal. Kha tik khan kha atu ka chimmi kong vialte hi ti a hringtu a pa nih ti a rak tlaih hrem le ti in basement pakhat ah a rak hrenh i te khan nupi ai tuah i fa he fa pasarih a ngeihnak kong atu ka chimmi vialte ka palik pawl a chim hna ti si. I kha tik khan police pawl kha an lau tak ti si. A ruang cu kum 24 reng lo pi ti a hringtu a pa lila nih ti tlaihhrem i ti fa pasarih paruk pasarih pi te khan basement ah cu lak ah cun an nu an nu zong nih a thei lo cu. Kha kong vialte kha Beth nih khan police pawl kha van chimh. Police pawl khan lau tak ti si. Hei tuak u law kum 18 a si ah khan a pa nih khan kha basement ah rak tlaih i te a rak hren i kha zon nupi tu ai tuah i kum 18 a si ah khan si ti si. I thong i a chuah kha kha zon hospital i a phak kha kum 40 le kum 4 hrawng si ti si. I kha tik khan te a palik nih khan ai nang kale piung an tlaih. I hihi a taktak i hmanthlak si. Ṭih a nung bak. Hringtu pa i mah le fanu te te a ti kum 24 chung te aa tlaihhrem ipi ca mak tak ṭih nung tak. Te te khor a kai e te anung chung thong thlak ding in an ti. Pakhat cu Beth i a fanu kum 19 nu te kha a dam e te tu cu te an family ning tein hika zawn khan an um e an tluang an ṭha dih ti si. A mak taktak hringtu pa i te fale te tlaihhrem i pi cu mu. I hi bantuk pawl hi American ram ah a cang lengmang mu. Hringtu a pa nih te a fanu te ti hi bantuk i tlaihhrem hei ti bantuk pawl hi a tam tuk American ram ah. Cun i cheukhat cu mah anmah an chungkhat lila nih khin ti te khan ti tlaih i ti nupi i tuah i hei ti bantuk ti basement ah lock i bantuk khan chiah hei ti bantuk pawl hi America ram ah a tam tuk mu, tam tuk i ralring ngai kan hau. Ti bantuk khit nan hngalh lamang bantuk in America ram ah cun atu Walmart te pawl hmun dang dang nan kal tik khin missing timi an tar pawl khi caan tam deuh cu mu atu bantuk i thil a cangmi hi tampi an um ti si cu, tlaihhrem mi hi ti bantuk pawl i ummi hi tampi an um ti si. E ka video nan rak zoh i thazaang nan ka pek lamang ca tampi kai lawm. E hi video te a tha ko ti na ruah cun like te rak pe law, i mah video te hi a tlamtlin lo a chanbaunak te um ah comment ah tang te rak tial law te a hmailei tha deuh ka rak a zuam lai. E nan zoh ca tampi kai lawm i I'll see you guys in the next video.